Ami ikko agedi Rajanogoror Rajbihar, Rajanogor je rajghor age, se rajghorano hure ekkan Rajbihar age, Halendi Rani amolor Rajbihar. Se Rajbiharan jagot ekkan geng ghor, jenore hoi, sima ghor-o hoi, siyen age. Ami ikko geng ghoranot thei agi. Te ikko ei geng ghorano pijedi dibe mut agon. Sibe olode Rani Halendir ikko, aro ikko olode Dhorom Boksa. Dhorom Boksa. Tar jami. Ta Rani Halendi Rani nekko ai, mane raja bo rai. Te raja bo pore, te raja bo morane te raja oide, rani oleyo raja ham te sajok gojje de ai. Ekku ei geng ghoran sombonde, ei geng ghoran sombhoboto Bangladeshot hulle geng ghor. Ei geng ghoran sombonde ekkena tui sale bistarito ho. Asole hodo salot protistha oye siyan hobor no pem. Accha. Iyan olode Bangladesho first bhikkhu simagar, Changma dande geng ghor hon. Iyottun muloto Theravadi Buddho dhormo prochar oye. Jekke Sarabendo Burmattun Rani Halendi pang gurinei guri anyon, sombhoboto se amolot 57 othoba 60-65 salot sindi, 1800, se sekke protistha oye. Ei geng ghoran je ei obotte age, ei geng ghoran edokke ole ei hi honotte ei dhormiyo protisthan ijebe, dhormiyo oitijjo ijebe hengori songrokkon gorle dol oi. Ei manjor hedokke sohojogita ole manje iyan tumi dole dale rage pariba. Se ekkena hoi sale. Asole muloto iyot olode amar dayok dayika nei. Jehetu ekkale oitijjobahi mondir elo iyan, Rangunia moddhe, Rangunia moddhe no, puro Bangladesho moddhe ekkan oitijjobahi mondir elo. Mui sange olode iyanor jate jothajotho bhabe sanskar gora ok, rokkhonabekkhon gora ok, mui siyanottei jara dhormiyo onuragi age tara hai onurodh janang, minoti janang. Iyot rajghor, puno rajghoran age. Ei rajaror ekkan hiyong, ei Rajbihar, te Rajbiharanot oi ei geng ghoran. Nonte. Te ekku do, idu do ar rajar, raja dagir bongsogun, sigon raja dagir manuj nei ar. Nonte. Bek rangamatte jeyon, ekku muloto tumi je idu ek ghor guri ago. Bhante. Onekta rajghor sugi dokke ai. Bhante, caretaker hisebe. Ei, ekdige sompotti ani songrokkon gora olo. Bhante. Puroni ba bongsodhororu sompotti rokka gora olo, bekkani mile tumi idu ago. Ekku idu do bana tumi Changma ek ghor guri ago, bad baki Borbu agon. Bhante. Te ek dhormo oleyo bohut hissu tara loi no mile. No mile. Te jigun murot, murolli hom be ai, tin parbotto jela, Changma, Marma, Borua, jigun dhormo pran agon, bishesh guri Bonobhante, Rajguru Bhante, Bonobhante lonei loi, Bhante. Ogrongso Bhante lonei loi, je dhormiyo dik diye ami jothesto unnoti gocchi. Bhante. Unnoti gocchi. Ikko motamoti jaga jaga dol dol hiyong. Bhante. Bor bor Buddho bana oye. Karon bhikkhu songho yo sare pa oyon, oye ami. Bhante. Ekko jodi se manuchchune ba sohore bondore deje bideshe je somosto dhormo pran manuchchun agon, ei somajotte, dhormotte, jadotte, dejotte sinde goron. Bhante. Sigun jekkene sok dile, Bhante. Tara jodi sohojogita gorle, Bhante. Iyen dole guri parle amar bekkunor ekkan iye rokka obo ai. Itihas rokka obo. Itihas rokka obo. Amar ja jador ikko raja elo, iyot bujinei rajaune je sason gocchon, tarar obodan age, idu hodo jaga age, mosjidotte tara hi jaga dan gocchon, Hindu mondirotte hi jaga dan gocchon, ei hiyongotte do hade dan gocchon. Te ini jodi sekke, rage no parle sekke do amar hono sinno no thebo. No thebo. Ei sinnoan jate thai, dhormor proti jate amar sroddha an thai, gourob an thai, dhormor proti sroddha ragenei, gourob ragenei, jate ei elakat tumi jemni ago, tumi jemni punyo guri paro, ebong ama paharot Bhante. Jigun poroborti bongsodhor agon, sigun ekkena hobor padok. Bhante. Je ama Changma raja elo. Elo. Iyot bojinei ekdin Changma rajyo sason gojje, ebong Changma rajyo sason guribatte jeinei je dhormoan ekkan te pradhanyo dinei di, ogradhikar dinei mujunge ragenei rage ei Rajbiharan gojjon, ebong Burmattun Saramedho Bhante aninei ei geng ghoran baneyon. Baneyon. Ei geng ghoran ei bortomane ei porjonto age. Te Bhante. Pijedi raja hi nange? Raja Dhorom Boksar Smriti Mondir. Smriti Mondir. Ar Rani Halendi Smriti Mondir. Ar Rani Halendi Smriti Mondir dibe dega jatte. Te siguno dega jar do. Mane ekka sipre para guri, ekka osohai guri darei agon. Ei Bhante. Eguno jodi dhormo pran, arthik ba tenga poije dik diye jigun ekka jollo pollo guri agon, tara jodi ekka sok dile, at dile, ekkena iyen dole dale gora jebo de ai. Bhante. Sekke Buddhore, dhormo, songhore sroddha, somman, gourob gora obo. Temni amar oitijjo, puroni jinis rokka gora obo, ebong rajaro je sompotti, sini rokka gora obo. Mane rajaro sompotti noi, ei motamoti hodo gele goda dejoro ekkan sompotti. Sompotti. Ei rokka ok, dole dale tigi tok, ei dhormiyo dik di ho, samajik dik di ho, rajnitik di ho, bekkani dik di ami sen ei hamona guribonge. Bhante. Accha, thik age, sale ei sombonde jodi hole, tore sadhubad ayo. Bhante. Thik age, accha.